anak-anakku sekalian bahwa hari ini kita menginjak satu agenda penting, bagaimana bahwa generasi zaman now itu bisa tetap membela negaranya tanpa harus menenteng senjata api, tapi harus tetap menenteng senjata tidak? Bangga dengan bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia itu banyak sekali budaya, kaya akan ragam bahasa. Hal-hal seperti itu jangan dijadikan sebagai olok-olokan, tetapi kita saling menghargai, saling menghormati. Ada pepatah Melayu kuno mengatakan, di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Di mana kita berada, kita harus saling menghormati budaya setempat, tidak untuk sebagai olok-olokan. Menatap Merah Putih, karya Sapardi Djoko Damono. Menatap merah putih, melambai dan menari-nari di angkasa. Kibarannya telah banyak menelan korban, nyawa dan harta benda. Berkibarnya merah putih yang menjulang tinggi di angkasa, selalu teriringi senandung lagu Indonesia Raya dan tetesan air mata. Dulu ketika masa perjuangan pergerakan kemerdekaan untuk mengibarkan merah putih harus diawali dengan pertumpahan darah. Pejuang yang tak pernah merasa lelah untuk berteriak merdeka. Menatap merah putih adalah perjuangan melawan angkara murka, membinasakan penindas dari negeri tercinta, Indonesia. Menatap merah putih adalah bergolaknya darah demi membela kebenaran, kebenaran dan asasi manusia. Mengumpas penjajahan di atas bumi pertiwi. Menatap merah putih adalah kebebasan yang mesti dijaga dan dibela. Ibarannya di angkasa raya. Berkibarlah terus merah putihku kemenangan dan kedamaian. Karawang, Bekasi, karya Khairil Anwar. Kami yang kini terbaring antara Karawang, Bekasi, tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi. Tapi siapakah yang tidak lagi mendengar deru kami? Terbayang kami maju dan mendekap hati. Kami bicara padamu dalam malam sepi. Jika dada rasa hampa dan jam dinding yang berdetak, kami mati muda yang tinggal tulang diliputi debu. Kenang, kenanglah kami. Kami sudah coba apa yang kami bisa,
tapi kerja belum selesai. Belum bisa memperhitungkan arti 4-5 nyaro. Kami cuma tulang-tulang berserakan. Tapi kami adalah kepunyaanmu. Kaulah lagi ada yang tentukan nilai tulang-tulang berserakan. Atau jiwa kami melayang untuk kemerdekaan, kemenangan, dan harapan. Atau tidak untuk apa-apa. Kami tidak tahu. Kami tidak lagi bisa berkata. Kaulah sekarang yang berkata. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi. Jika ada rasa hampa dan jam dinding yang berdetak, kenang, kenanglah kami. Teruskan, teruskan jiwa kami menjaga Bung Karno, menjaga Bung Hatta, menjaga Bung Syahrir. Kami sekarang mayat. Berikan kami arti. Berjagalah terus di garis batas pernyataan dan impian. Kenang, kenanglah kami yang tinggal tulang-tulang diliputi debu. Beribu kami terbaring antara Kerawang, Bekasi.